Sithathe elithuba sibulele kubabukeli bethu nakwindwendwe zethu ngokulike nokusubscribe kwinkqubo lena yethu. Kuba kaloku ngaphandle kwenu ke ingekho inkqubo lena. Nisasaze ke bethunani nakwabanye khona ukuze nabo basubscribe. Uba abayazi kwenziwa kanjani baboniseni ukuba mabathande phayana basubscribe. Njemandla ngokutsho ke bethunani xa sibuya kwinkqubo lena yethu ndiye ndithi into emnandi iyaphindwa kanye ndithi asifikanga sigalelekile. Bota Mzontsundu lo nguJola umphangomo uqengeba inkomo sibomvu ithole lomthwakazi wathi negama lami ke libele ndivuma ukuba ndilimpondomse ndinguMajola Yanda. Camako ayike njengesiqhelwa mqondo kufanele ukuba ndizazise kuba ndiyaziyo. Intombi yakwaJola avuyile ndithi siyabulela Mzontsundu sibuyile. Amasiko nezithethe saba ngabelungu kuseninam Mzontsundu. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bechikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngembumlo ucondobe uxelo medem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Ngathi benesikhumbula kakhulu ke kodwa siqala phi? Hayi kodwa kule game wasithatha ngexesha elide. Hayi ixesha elide. Hayi ngiyamazi wena wena ufuna siphumle nje iveki sibe sesibuya. Ixesha elide. Yho. Ngoba nabo abahlali bazawuthi uba hayi asiyazi uba beniphi. Kaba kinyo lokho siyazadibana nawo apho uyazazi into bezenzeka kwento zo YouTube ufike kumkwazi kwenzela into ethile nethile. Kodwa sibuyile ke abantu bakuthi akho kuthini. Siqala phi? Masiqale ke babukeli ngokuthi alala Jolinkomo, alala Mphangomo, alala Ngwanya Qengebe, tholela umthwakazi. Sebenzile wena. Ndithini xa sitsho? Ndithi kaloku alala kumntasekhaya uJolinkomo uQengebe uMphangomo uNgwanya tholela umthwakazi uMajola Yanda. Wazothutha leyo. Kaloku ngoku ungumbhali unencwadi yakhe yokuqala ethi The Lost Diary of the Queen. Ide yabhalwa apha. Yenziwe ngu-MS Gqeba. Ayingo-Miss Gqeba, MS Gqeba. Unelagama lingusi. Ingantoni ntasekhaya le ncwadi yakho? Kodwa ke phambi abantu ukubuza ingantoni le ncwadi yakho. Le ncwadi ke bethu ingesilungu. Ayikho ngolwimi lwethu. Kodwa ke kuba engumsasazi walapha saqonda nathi asoze singayivisi kaloku ukuze nani babukeli nizokwazi umxhasa. Makasixelele ukuba incwadi ngantoni iyimalini na. Nani nizofunda ibali eli lale Queen. Bale Queen. Bantu bakuthi apho ndibeka sportini yasi igama lencwadi nje basetshilo ukuba The Lost Diary of the Queen. Ngiyaqalela ke ndibone ke olwalwimi lwamakhumsha lwamangesi. So incwadi ingesingesi. Incwadi malunga na i-fiction, andiyazi fiction, i-fiction into ngesixhosa. Ayamanyani ibali lamaxoxoxo
xa elibali lo mntana okhule enenjongo zokhule ehlupheka kodwa ekrelekrele enenjongo zokuba akhulise ikhaya lakhe aliphucule yonke loo nto leyo. Wafunda kwamnandi andizoyibalisa yonke because andizofuna uyithenga xa sendiyibalise yonke. Wakhula kwamnandi, wafunda, wagqiba naloo high school, waya kwala manqanaba asevasithi. Kulapho ke ngoku ubomi buqala ujika, afumanise izinto ezininzi ezirongo, aphele edibana nazo. Niyawuqhubekeka ke nina nifunde njalo. Incwadi ngamakhulu amabini. Hey, yona ngingathi grade ne ngamakhulu amabini 200 incwadi xa ufutshane neJohannesburg South kunye neQonce. Xa ukude ke ngoku iye ibe yi260 ngoba ndiyawuzayithumela ngoPexi laa nto yothumela yakwaPepa. Ndikuthumele ngale so la 60 rand secaleni yile yalapexi. Ndiyathanda ukuthi iPepsi. Mhlawumbe uPepsi bakunika ofuna sponsor sozo. Ngoku ke uthi The Lost Diary. Lo queen lona uyayibhala into. Kaloku andifuni icacisa njalo because xa ndicacisayo bazawuphela bengafuni uyifunda. So incwadi ke ngoku ndaphela mandibulele napha ku-Disrec wase-Eastern Cape ngokuba incwadi iphele ipublishwa ngabo. So ndiyabulela kakhulu Disrec ke ngoku Department of Sports and Arts and Culture. Lo wase-Eastern Cape. Ndiyabulela kakhulu, ndibamba ngazo zozibini, ndenze umuntu phakathi kwabantu. Amapho. Nivile ke bethunani. Singade sele ngexesha elingesobabili. Nawe 10 momili. Manje kuyabanja apha phandle, ingqele isiphethe, ngoku ke sizibona sesileqwa sichotholwa zifiva ezi. Incwadi eziphambi kwethu niyazibona iyo yodwa, kusekho ke nalena yaka Miss Mlabatheki isafumaneka nayo, nalena kaTatungatha uMaqoma. Nazo zisafumaneka. Nawusifumana ke kwezi nomboro zivelileyo apha ngezantsi. Masiye ke mntasekhaya. Ntoni liphandlile thathe. Hayi man, ningalwe nami ne. Ningalwe nami. So kule nyanga ipheleleyo ibe Africa month mos. So ndenza uphando ndiphande nzulu lezi zizwe zikhoyo apha kwantu. Hey, ikhona isizwe samagquma ukhwebe, yabo. So ndiqonda ndifuna ukuza. Uthena uzokhetha ezi. No, kaloku ezinye noko ndiyazi understand, yabo, ndiyazazi ncam. Qha le yamagquma ukhwebe ukuqonda, hey, ndayiva kahle man, hey ndafuma. Ndiyazi bendijonge phi kodwa yabo ndiqonda, hey, wathethwa ngamagquma ukhwebe nathi ke ndifuna wona man. Kahle amagquma ukhwebe aphuma kwamaXhosa. Kubone xa ubukele ezanto zakudala kanye ezanto zawudibanisa nelali nekumkani. So umuntu xa yonile asiwe kukumkani. So kwathiwa ndicela singaxabanini, nam ndiyivile lesicela singaxabanini. So ngelo xesha ikumkani kumkani Chiwo. Oh, okay. So ikhaya lilali apha ubani uyathakatha. So ikumkani qha yona iyaqonda hayi mana ndiqonda uyathakatha. Qha yona kwafuneka iwise isigwebo because xa kukho umuntu owenza into erongo ikumkani kwafuneka iwise isigwebo. Ikumkani uba iyawuyomthatha
thatha umphefumulo izamthatha umphefumulo but izawuya kwenye indawo ayizode imthathele umphefumulo kufuphi naloo ndawo qhubeka phaa kwelaa cala lethu ke le nto sesigayi thatha ikumkani mshiye kwindawo ethile nyani phinde qhubeke le nto yabo manithatha abo bantu kuthiwa bayathatha basendaweni ethile bona ilali icinga uba babulewe aba bantu kanti ikumkani iqonda uba hayi man no ayinothi kanti bayathakatha base phaa now abantu bazoyibona xa ikumkani andiyazi yiphi le mfazwe amaXhosa azawula but then benqondo oh now iyavakala yabo andithi uba bayathakatha guys now andithi uba bayathakatha kodwa icinge le nto kudala ndimane ndiyicinga ngqondo amaXhosa uzawube undichazela uba ungabetha ungawina imfazwe usilwa nabantu abaphethe imikhono ekati wena uphethe umkhonto like so ikumkani yayothatha aba bantu amagqunu yabe isithi ibuye nawo amagqunukhwebe azawuncedisa kule mfazwe ngamagqunukhwebe kaloku athiwa ngutshiwo ke ngoku yabo ngamagqunukhwebe so amagqunukhwebe avele njalo uphinde ucinge ukuqonda ezinto sikhule sizibukela libe bayayiphi le into ezinto sikhule sizibukela zinayo into uba ababhali bayo mhlawumbe babe nayo into like ufifi lwalento ekhona into uba ogqwashu nabo baphuma phaa kwamagqunukhwebe ekhona umagqwashu odume nganto so umagqunukhwebe ogqwashu osukwini ombanda omcethe ayabaleka bayabaleka kodwa hayi bantu bakuthi loo nto endiyifundileyo kule nyanga ipheleleyo ndifunde loo nto because ezinye besendiqonda hayi no ndiyayazi le athi umntu athetha ngenye nto no ndiyayazi nale uyabo iyona bendingayaziyo le yamagqunukhwebe ndaqonda tyhini okay mhlawumbi ke no wonder bendingayazi kuba kunjalo apha kuthi khona nendawo yamagqunukhwebe phaa ngasephethe andikho sure guys andikho sure andazi into mna ndiyaqala uyiva yonke le nto ethethayo hayi masigqithi bendichaza loo nto ye-Africa man nompandla amagqunukhwebe nawo ngamagqunukhwebe kaloku hayi ke yinto ayifundileyo nalapha kule nkqubo siyafunda akutsho uba into enjalo into oyifundileyo kwakuthiwa kwenzeke kanje kuba kwakuthiwe yimbali otherwise esingayazi ncam ubunyani bayo hayi ndiyakuva ke ndiyakuva bebebahle abantu be-Africa month bebebahle unyutyiwe kodwa ke into endiqapheleyo into yoba kwi-Africa month Africa Day bebenganxibanga kakhulu isintu sabo umntu endizibuza abantu bayayazi le nto yale Africa Day okanye ingathi abanye bavele bayibone nje xa becofa into zabo ifowuni zabo umntu oh yi-Africa month namhlanje afake iflag yakhona engathi abantu bazingca kakhulu nge-heritage nge-heritage ngelo xesha bekumele uba i-Africa month inyanga yobu-Afrika ngeyona ukuba ijongiweyo yaziwayo ikhona nenye into yazi kwento sithethayo khona into yokuba andiyazi noba iphuma ecaleni kancinci but ngela xesha because ke sathatha ixesha elidana kancinci ngeli xesha le-Good Friday
Akhona omnye bebuza uba uNqevu. Akhona bembuza bantu kwenziwa ntoni nge-Good Friday. Hey. Amasinayo balokho. Abenqaba ayasinayo ungakulinga kube kuthethwe enye into asinayo. Enye into endiyivile ke ngoku. Kuyavunwa ngela xesha. Chaza impunzi kuyavunwa. So thina nge-Good Friday siyavuna ngalanyanga. Yiloo nto uApril wathiwa bachaza impunzi uba Balo asinayo thina esintwini into ekuthiwa yi-Good Friday. Kalo Good Friday le yalamfo wasemnqamlezweni. Akadibenanga nesintu ngamkela nayo. Yalamfo ekaYesu. Kalo ngumfo naye njani? Ngiyakubiza kabuhlungu ukuthi Umfo. Njengoba uthetha ngalena ye-Good Friday bengikhe nazibuza into yoba dala kwakwenziwa njani xa imini yomntu yokuzalwa. Bayazi njani uba Majoli yazalwa namhlanje? Kutheni kuye babeyazi njani bona? Andifuna iphendula because aphendula ngenye into nami eyi-question engumbuzo nawo uphinde uqala. Ngoba mna ndiza kubuza ukuba laa mntu lo wayesenza ikhalenda wayazi njani ukuba lena imini namhlanje. Nyambo nenze izinto weqonda Edinele umuntu ezifuna ukuphendula. kodwa into endiyaziyo thina kwantu besiphila ngelanga nenyanga. For instance uba uyaqonda ngoMeyi ngenyanga kaCanzibe ubakho inkwenkwezi ekhanyayo kunazo zonke. Xa iseyitshonelayo laa nkwenkwezi kuyaziwa inyanga yesilimela. So amakhwenkwe kudala ayejonga laa nkwenkwezi. Xa kuvela laa nkwenkwezi ayayazi uba xa itshonayo kwafuneka yoluka ke. So into endiyaziyo uba kwantu bekujonga indalo wazi uba inyanga ethile ngoku inyanga ethile inyanga ethile. Hayi ke njengoba uthetha ngenyanga yesilimela. Inyanga yesilimela. Safuna ndiyicule kaloku January yomqungu February yomntu. Kuzingena apha engqondweni nandiyicule yesilimela. Kuyolukwa. Kuyatshatwa. Inyanga yemibhiyozo. Sikwinyanga yayo ngoku. Kuzonxitywa. Phinde qale laa ngxoxo. Kodwa umuntu bekho wachaza uba yo bethunani sawungena kulaa nyanga maze bazana azoduma kakubi kuzothi kuthi ayihleka qona. Ne kuzogxekwa nje izinto ngezinto. Abechaza umuntu masikagxikanani nabantu. Bantu benza lento bafuna uyenza umuntu unxiba ngohlobo bafuna unxiba ngalo. Sikhule singaboniswa lento leyo uba sina sinxibe kanjani sithini. And yiloo nto lenkqubo izama uyiveza uba izinto befama zenziwa kanjena. And eyona nto encithayo ukufaka ezinye izinto zezinye iintlanga kwisiko okanye kwisithethe sethu thina. Yabo uba uqonda kodwa ayingeni ke ngoku le. Qha ke umntu sesigwile so abeqonda ndiyayithanda laa nto yamandiya. Ndiyayithanda laa nto yamangesi. Sibe beqonda uba ke ngoku. Nana nithethi nibukele nje nihamba niyocula phaa nikwazigcibisa uba ndagqitha kwasa stage sokucula. befama kuthini. Ndagqitha kwasa stage sokucula. Ndidala gqitha. Ayenza nto yenza uxhumaxhuma uthi. Ndingacula xa ndiyolanda ukwekho. Yoba ndiphinde ndibe ndicule emgidini hayi ndidala gqitha. Inabantu bayo baninzi. Kwathini hlabela iculo apho. Uba uhlabela anizofumana nto then bazawucula ke ngoku. Hayi yavakala uyazi ngoba ubumdala. Ngathi mdala njani? Ngexhego. Noxhego ndimdala qha. Nazo indawo endizigqithileyo. Hayi ke bendikhe ndamamela into apha kuthethwa ngomtshato umendo. Lo mntu lo uyathetha ke achaze into yoba okubuza uba utshatile na
utshatile nomuntu wakho athi ayangitshatanga undlobole siyahlalisana qonde Ayibona. njani ngoku phinde kuze kuthiwa uthini yanitshatanga asitshatanga undlobole siyahlalisana ngoku ndiqonde he athi yena akakawenza umtshato kubuzo ngumtshato otheni uthi akatshatwa ndikanxibi lokho yam qonde eish senziwa yazi ibuhlungu lento yena kaloku akazibona etshatile intombazana yena uzibona uba ndilotyoliwe akayiqondi and then uyayiqonda uba ukulotyolwa kukutshata because ugqityiwe ulotyoliwe wagqitywa wahlala nomntu wakho ubungazukuyekwa kokwenu uyohlala nomntu wakho kanti anitshatanga ndaqonda ibuhlungu le nto into yoba thina bantu bamnyama sibona i-tradition yabayesinye isizwe saba bamhlophe yomtshato i-traditional wedding yabo siyibona njengomtshato eyethu i-traditional wedding asiyiboni njengomtshato eyethu awethu amasiko asiwaboni ngathi kutshatiwe khona nalaa nto le inxitywayo isiqweqo ayinxitywa nangubani nalaa qha uske uqonda uba heyi noko bacinga yifashion le kuba unxibe isiXhosa nawo bafuneka unxibe nesiqweqo ubeka ayinxitywa nanguba kaloku lelo and ube uqonda uba emani unaye umntu kokwenu bekumele unxiba le nto wena kumelanga uyayinxiba wena xa zikhona ezinye izinto uba kuyafuneka sike singene nzulu kuyo yabo siyazi kahle sicacise kahle ngoba ndiyayazi nam uba ayinxitywa nje nangubani na mhlawumbi kuvezwe ke umntu unxibe isidanga kuboniswe isidanga yinto enjani isiqweqo kubozwe into enjani umbhaco yonke loo nto leyo umntu ozoveza yonke loo nto leyo ena ziyanxitywa nyhani ndiyayazi ndiyayibona ingakumbi ngoku ingujuni bazozinxiba umntu awuvese anxibe idashiki ne idashiki athi idashiki wathi isiqweqo ngathi isidanga ubekho heyi umikise India yeyi awunxibe idashiki nxibe idashiki yabo ungabe uzisokolisa apha kanti yamandile andiyazi noba ndiyibiza kakuhle I think idashiki kodwa andiyazi noba ndiyibiza kakuhle hayi kunzima kodwa siyathemba uba ikhona into esiyenzayo ebonakalayo abantu into bebengazazi bayazazi kuba nathi sesifunde lukhulu yephi into abantu abanoyilindela ke ngoku andithethi ndizamile kuthi andithethi kodwa ke besikhe sazama nikhumbule uba besikhe sathetha naye uMandlela esibonisa ngokutya kwesintu so zama ke sikhe sithethe naye simkhangele into yoba incwadi yakho ude wayikhupha na nikhumbule bethe uzosibonisa incwadi uzokhupha incwadi ebonisayo uba ukutya kwesintu kunjani okusempilweni okutheni bethe uzosichazela ke xa ikhupha incwadi yakhe sakhe simzame simtshekishe into yoba ude wayikhupha naye incwadi andithi sothetha naye ngoku kule nkqubo yesine yethu kodwa sizomzama naye incwadi yakhe izohlala apha nibone nani nizoyazi uba yimalini ifumaneka phi kanjani siqinise ivale noma awufuna uqhubeka uthetha mhlawumbi into ofuna uziveza uzithi uthe awufuna uba sibachazele abantu bakutheni so ungathi neseyivale okay ke besiyivula ke inkqubo yethu namhlanje sinibonisa ukuba sifikile ayisina ngokudala nisilindile sesifikile uzayazi umdala wazinto bayayifuna kuba yokudala yethu umdala ay ke basivale ke so bane siphendula ke imibuzo leyo beninayo niyibhalileyo phayana ku-YouTube naku-TikTok naba basithumeleleyo kwi-email yethu. Email yethu ke nisayikhumbula email yethu thina amasiko nesithethe 15@gmail.com. Usayikhumbula inombolo yona uyayikhumbula? Ndibiza
ngababomba ngiyazokuyikhumbula. Inomboro yethu ke bethu nani nansi ibhalwe apha ngezansi. Nakusifonela khona nisixelele uba singancokola nabani na ngantoni na. Nathi kaloku siyafuna uncedana nani. Siyazama uncedana nathi nezi zinto sifuna uzazi, nezi abanye abantu abalapha kufutshane nathi abafuna uzazi. Nani ke babukeli sichazeleni ukuba nifuna sithethe ngantoni na. Sizothetha nazo ubani umuntu esinothetha naye. Nisibhalele kule nomboro ku-WhatsApp okanye nisithumele i-email ku-amasiko-nezithethe15@gmail.com. Siyathemba ukuba niyonwabele inkqubo yethu yanamhlanje. Ndim intombi yakwaJona ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Qamatha azasigcine athumele isidalwa zemimoya engcwele sincokole nathi ethongweni. Izilo zisikhusela. Amakho Mzontsulu. Amakho. Xa amathunzi enabile ilanga lisiya kunina. Mandithi kuni maxhosa amahle bhotane. NdinguMarhadebe kwelentlanzi. Ukwenjenje kukudlulisa ilizwi lombulelo kumzi wamasiko nezithethe othe kwiinyanga ezidlulileyo wabhengeza usazisa ngencwadi yam ethi hlala phantsi unedinga nam. Namhlanje ke zidwesha ndithi kulo mzi ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Kuni izinto zakowethu ndibamba ngazo zozibini.